Ganda yan? O, anong sabihin? Thank you po. Thank you po. Anino? Kanino? Ha? Siya nagbigay eh. Kay Tito Ron yung pera eh. Kay Tito Ron galing yung pera eh. Ano sabi mo kay Tito Ron? Thank you po. Tito? Thank you po. Tito Ron. Tito Ron? Tito Ron. Oh. Ganda yan? Anong Opo. Gandahan. Ingatan mo yan ha? Ingatan mo. Opo. Ganda? O, draw ka nga ng star. Yago na doon. Star o moon. Moon? Moon. Paano yung moon? Sige pa. Duplicate mo. Moon yan. Heart ata yan eh. Or puwet. Puwet ata yan eh. Paano yung moon? Hindi ko alam. Ganun lang yung moon. Oh, ganun oh. Half circle yun. Oh, ganun lang yung moon. Tapos, ba yan? Ulit. Oh. Oh. Ganun lang. Oh. Yung sun. Paano yung sun? Circle lang yon. Tapos, may ray. Oh. Kaya ko na yun. Oh, sun. Diba? Nagmaaw. Oo. Ganun yun. Oh, paano naman yung star? Ganun yung star, oh. Oh, triangle muna. Triangle. Oh. Op. Op. Oh. Star na. Diba? Oh. Ano sabihin kay Tito Ron? Ano sabihin? Pamasko na yan, Tito Ron, ha? Ano sabihin kay Tito Ron? Thank you po. Thank you po. Thank you po, Tito Ron. Thank you po. Tito Ron. Okay. Mukha na, tunog chicharon na.